Yeah, White God, street gang, mama gang. Gully B, Ghetto Walia. Yo, this a freestyle. Beyond the lipe. Dani samaziwa Gully B on the lipe ante. Mama ekipa, nipange konde session. Fana amapemba sunga ikonde session. Wasasa chola kwika, kifana chandik. Shukufuna kuja ine mwina muzibwe la 6. Kaya umakala kucholo, kumakwasa kukuvinisa manganje. Kwanga kwasa kwasa. Dine piki posi, wendi posi wana. Wendi mefele fanga, dimalawi ndi poswana. Goma magosana, kaheta kakanada. Kanga chetwe nyani kakapina kwa Canada. Mastailo kusinda like kamilioni. Kufuna kuja ine mugwele kamilioni. Ukuyimba zosa mbeka, ukudija nikodi feti yako ndarofo. Ghetto Walia, yo, sungaji gwes. Chifana ja viji, chipuzi se anapa jendi ala viji. Inendi wajabeka mufuse kei viji. Kazi wako kei ndamu basi lanu viji. Mabanchi yako wajiga sindaonera mbina. Kukupani mabanchi, baga utsimpina. White pride ndidolo mwina mwage sumaziwa. Afuponya kola kikabidi utakutiwa. Zoma ndima yemba zima funika attention. Lesson, damaliza ntawi ndia ma question. Mention, anga wine magi battle session. Passion, kafana ya you look attention. Kukupala saba biti, ndikukuja so. Najifana ja trapu, kukwapula daso. Kumango bala, kuimba so. Sumata nanga maji wako ndoona kuchita nane mata. Dila mulile pato pajandine panda choice. Tamuveni voice ngati nabanda ni choice. Ya jina kalipi ya figari sokose. Pana iwe, yo, Imba so kuzisa, levo yanga azizi. Ndima takubusha, gini ngati izizi. Kukapaka mwana kangati, tenda ya yezi. Mumati mabwelesa, so imba zake izizi. yo, dima yesa ubwelesa nepo man. Maloma ubwelesa bifu wabwelesa lepo man. Apa gemu ofa majulusa befu man. Akuti ndima Ndima kala kundila nde Wakoliyo mumati mabwelesa dolo dolo wake udiyo kumupa Kumuliza ngati chitolilo makosa na bwelesa ni bongo simana di malilo Kamava kalipi amakamba tu anowa. Fana wayenda mangati chombo cha anowa. Sindi kugawa kamba se masiku anowa. Keno jikumbula ngati masiku anowa. Mwana uchapapiri bajawa Fama bachi sandi tela uta kundicha ajasa Sumata kuimba ndiye nosa ni nyasa Baiblo, ndapita ngati fote papiri fote. raona amyuga Mabanchi yako ole fuga sanga gwetsi amuna Why cried, street gang wama gang Zoloweza Mina hizi, suwa deka Ama nika gai, cried, shit. kufuna kuja ine Muzibwela 9, why cried Baiblo, ndapita ngati fote. Welenga Baiblo, vesi yake pita fote. Ine ndiwo pita, ngati pita fote. Fana ukunama wako manandela fote. Fajoduli ndi ndevu Taona looks yako yogonika ngati mpevu Uka umede ndevu zoka kule shevu Mano upusa, ndakuja kale babili Umalenga zomba ngati nifana wakuchawe. Washosha Ghetto Walia, pato usaitawe. Lelo ndipalapa kuloloka nitu yawe. Zimabazi zokwima, zako zondikukawe. Mata kuweka ngini ngati izizi Mano upusa, akuti Ghetto Walia Papiti ndamupagalera mwana ni mwana walila Ndinayamba kale 2016. Nimamenya 20 basi not 16. Timope kuliani luboko simakosana Nimaposa manamizana Ayo makala kundila ndi kucholo Wanu konko zimenezo Zimfedi mapa Makala kundila ndi kwa jasa Deosa ni nyasa fana Mwana upusa ndakuja Ineso nifana waku makwasa. Ineso nifana waku makwasa. Fana uyemba ngati nkasa. Kavala mayala blagi Ndikuja papiti sinari Dakuma sula sonari ngaruna mangiga Mwana upusa Fana ndima konda boxing kona ndima tama punch. Ndinifana wama chubu kona ndima tama punch. Fana ukuchepa se. Yeah. Jifana jandila ndipidi ndakuja na palanchi ndilandi Mufuse kadi ino mwana yetu mupete mukambi ngati nkhanino Yo, ungofika papiri kuwala ngati tochi Ndilibe nthawi yako koma ndili ndi wochi Timatha kuweka ngini zizi ngati chonchi White Clyde, street gang wama gang Zoti ndilelo mufuse bera kukhazika kamumbiri ngati mbeta Fana freestyle iwe ukungo yankhula se. Ine ndikurapa. Fana chifana chilelo loka ndechilapa. White Clyde, street gang wama gang Fana ukushola se. Ama ndicha Clyde, ufuna kuzija ni mwezibila 9 Ineso nifana wa mu ghetto. Ndinabwela kuzakhala kapena kuzapanga seto.